Lesti Kejora dan Rizky Billar akhirnya resmi bertunangan. Acara lamaran tersebut berjalan lancar dan berlangsung khidmat. Sayangnya, acara lamaran mereka tidak bisa dihadiri oleh banyak orang, mengingat aturan protokol kesehatan pandemi COVID-19 yang masih berlaku. Meskipun demikian, Lesti Kejora dan Rizky Billar memberikan alternatif lain kepada masyarakat yang ingin melihatnya dengan cara menonton secara live di saluran televisi Indosiar. Sebelumnya, sempat beredar kabar bahwa Rizky di Akademi sang mantan Lesti akan menghadiri acara lamaran Lesti jika diundang. Namun saat acara tersebut berlangsung, kembaran dari Rido itu tak ada di lokasi. Meskipun begitu, Rizky di Akademi sempat mengucapkan kata selamat kepada Lesti dan Rizky Billar atas acara lamaran mereka. Seperti yang sudah diketahui, Lesti dan Rizky The Akademi sempat menjalani hubungan selama kurang lebih 4 tahun lamanya sebelum Lesti kenal dengan Rizky Billar. Namun sayangnya, hubungan mereka harus kandas karena tidak sependapat dan tidak sepemahaman lagi. Akan tetapi, hubungan silaturahmi mereka terus terjalin sampai saat ini. Buktinya, Lesti Kejora dan keluarga besarnya sempat menghadiri pernikahan Rizky The Akademi dan Nadia Mustika Rahayu beberapa bulan yang lalu. Berawal dari tragedi ini, Lesti Kejora dan Rizky Billar dipertemukan dalam salah satu acara televisi untuk pertama kalinya. Beranjak dari itu, hubungan Lesti dan Rizky Billar semakin dekat hingga keduanya memutuskan untuk lamaran dan akan segera menikah. Selain itu, menurut informasi, Rizky The Akademi juga mengeluarkan single terbarunya menjelang lamaran Lesti dan Rizky Billar. Single yang berjudul Kurelakan Kamu Pergi, banyak yang menduga lagu tersebut ditujukan untuk Lesti, akan tetapi Rizky D.A. membantahnya. Kita doakan sama-sama semoga jalinan silaturahmi antara Lesti dan Rizky The Akademi terus terjalin dalam ikatan persaudaraan. Lesti dan Rizky Billar terus bahagia untuk selamanya dalam ikatan rumah tangga. Like and subscribe, terus ikuti channel ini agar kalian terupdate informasi terbaru dari Lesti Kejora dan Rizky Billar.